Проект «Память сквозь века»-йы фӕлгӕты Президенты грантты фонды ӕххуысӕй Дзӕуджыхъӕуы тымбыл стъолы уӕлхъус ӕрдзырдтой Цӕгат Ирыстоны историон цыртдзӕвӕнтӕ рагон хъӕуты бындурон цалцӕггӕнӕн куыстыты тыххӕй. Фембӕлды фӕлгӕты уӕлдай ӕргом аздӕхтой Куырттаты комы рагон хъӕу Хӕрисджыны рацарӕзты фарстамӕ. Цавӕр хатдзӕгтӕм ӕрцыдысты ӕмӕ цавӕр къуылымпытимӕ ӕмбӕлынц проект ӕххӕстгӕнгӕйӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. А-фӕстаг рӕстӕг ирон адӕм уӕлдай ӕргом здахын райдыдтой историон бынӕттӕм ӕмӕ сӕ уавӕрмӕ. Уыимӕ дзы кӕцыдӕртӕм ныфс разыны ацы хъуыддаг кӕронмӕ ахӕццӕ кӕнын дӕр. Дзырдӕн зӕгъӕм, Цӕллагтӕ ӕмӕ Лазартӕ базылдысты сӕ мыггӕгты кадыл дзурӕг мӕсгуытӕм. Президенты гранты фонды ӕххуысӕй нӕ республикӕйы Цгъойты мыггаджы хъӕппӕрисӕй ӕххӕстгонд цӕуы проект «Память сквозь века», зӕгъгӕ. Йӕ сӕйраг нысан у рӕзгӕ фӕлтӕры ӕргом аздахын нӕ культурон цыртдзӕвӕнтӕм, цӕмӕй сӕ хъахъхъӕной, аргъ сын кӕной. Афӕдзы дӕргъы ӕмбӕлынц ӕртыккаг хатт. Ныр дӕр та бӕстон ӕрдзырдтой проект ӕххӕстгӕнгӕ цавӕр зындзинӕдтӕ сӕвзӕры, уыдоны тыххӕй. Фембӕлды фӕлгӕты ныхас кодтой Куырттаты комы рагон хъӕу Хӕрисджыны рацарӕзты тыххӕй. Ӕрцыдысты иумӕйаг хатдзӕгмӕ, ацы фарстайыл бакусын хъӕуы канд архитекторты нӕ, фӕлӕ ма археологтӕ ӕмӕ историкты дӕр. Уыимӕ мыггӕгты минӕвӕрттимӕ иумӕ. Ныридӕгӕн уал къухы бафтыд рагон хъӕуы историон фӕлгонц эскизы хуызы равдисын. Много всего сохранилось. Есть Арӕзтадты бындуртӕ хъахъхъӕд ӕрцыдысты. Кӕддӕр ацы хъӕуы цы фондз мӕсыджы уыд, уыдон се ппӕт дӕр сты ам. Нӕ къухы бафтыд хъӕу, раздӕр куыд уыд, уый эскизы равдисын. Фӕлӕ цӕмӕй ацы хъуыддагыл бӕлвырддӕрӕй бакусӕм, уый тыххӕй нӕ хъӕуы археологты ӕххуыс ӕмӕ фылдӕр рӕстӕг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Рагон мӕсыгмӕ кӕсгӕйӕ адӕймаг йӕ хъуыдыты аныгъуылы ӕмӕ фесты астӕуккаг ӕнусты. Зӕрдыл ӕрлӕууынц нӕ рагфыдӕлтӕ, цӕстытыл ауайынц ирон адӕмы историон хӕзнадоны ӕвдисӕнтӕ. Царды цалх зилы, мӕсгуыты дзӕвгарыл рӕстӕг фӕтых, заууат уавӕрмӕ ӕрцыдысты. Райсом цы уыдзӕн, чи зоны. Уыдон куы нал уой, уӕд истори дӕр кӕны лӕмӕгъдӕр. Уымӕ гӕсгӕ цардмӕ нӕ хъӕуы иу боны цӕстӕй кӕсын. Кӕддӕр зындгонд ахуыргонд Михаил Ломоносов загъта, йӕ ивгъуыд цы адӕм нӕ зоны, уымӕн фидӕн дӕр нӕй. Проектыл стыр хъомыладон хӕстӕ ӕвӕрд ис, кӕстӕр фӕлтӕрмӕ нӕ истори сыгъдӕгӕй хӕццӕ кӕнын. Хъомыладон куыст цӕмӕй кӕнай, уый тыххӕй сывӕллонӕн ма рӕзгӕ адӕймагӕн исты бацамонай. Мӕнӕ зӕгъгӕ ам нӕ фыдӕлтӕ уыдысты. Куы бацалцӕг кӕнай мӕ хӕрисджын кӕнӕ мӕнӕ Цымыти, кӕннод Карак кӕнӕ Лисри, ма афтӕ дарддӕр цас хъӕутӕй, хорз хъӕутӕ Гӕлиат йеддӕмӕ, уыдон сӕ бацалцӕг кодтам, куыд уыдысты, афтӕ сӕ ногӕй скодтам, зӕгъгӕ, уый кӕуылты уыдзысты. Уырдӕм сывӕллӕтты куы ӕрбакӕнай ӕмӕ куы бавдисай, адон нӕ фыдӕлтӕ амадтой, ӕндӕр цӕстӕй кӕсдзысты. Нӕхӕдӕг дӕр сӕм ӕндӕр цӕстӕй кӕсдзыстӕм. Ма нӕ кӕддӕр райдайӕн хъӕуы куыст сабыргай кӕнын. Цгъойты мыггаджы хъӕппӕрис ӕхсӕнадон организацитӕн у тынг зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Ирыстоны ис 2000 мыггаджы. Уыдонӕй 1000 мыггагӕн уыд сӕ кадыл дзурӕг ӕвдисӕнтӕ, мӕсгуытӕ. Уыдон кӕй хъӕуы бахъахъхъӕнын, ууыл дызӕрдыг нӕ кӕнынц. Фидӕны ацы хъуыддагӕй сӕ кӕстӕр фӕлтӕр кӕй фӕбузныг уыдзӕн, уый бӕлвырд у. Нӕ кӕстӕртӕ абон куы нӕ бацархайой, уӕд дзы райсом сӕ фӕд дӕр нал уыдзӕн. Мӕнӕхӕн не стыр хӕс у уый кӕстӕрты хъӕуы бауарзын кӕнын нӕ хӕхбӕстӕ, нӕ фыдӕлты бынӕттӕ, нӕ мӕсыгтӕ. Уыдон уыдон сты, мах сты. Ме зоной, уыдон мах сты. Туристты не сты, нӕ хъӕуынц, фӕлӕ мах хъӕуынц фыццаджыдӕр. Ирыстонӕн йӕ хӕзна, йӕ фидыц сты йӕ кӕмттӕ, йӕ адӕм, йӕ ӕрдз ӕмӕ йӕ цыртдзӕвӕнтӕ. Сӕ хъысмӕт ис хуымӕтӕг адӕмы къухты. Хъӕуы сыл узӕлын, хъӕуы сӕ хъахъхъӕнын. Ацы проект та уымӕн у стыр ӕххуыс. Гӕззаты Зӕринӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.